Otro magandang morning. Adi na kita nasulod ha Taramdan Sumat Istihanon, aton istasyon, DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Kaupod hi Ate Daisy nga dapat iton ka alas 10 na nga aga. So, kumusta kita nga tanan? I hope settled na kamo didi hiton iyo tagsa-tagsa nga mga pwesto, mga opisina, magintratrabahuan. And this time, ano, matutok naman kita hit mga balita, tikang naman dinhi ha aton dapit. Latest nga mga impormasyon, ano ba iton sitwasyon hiton aton naman palibot, labi na tikang dinhi hiton aton probinsya. Tikang naman dinhi hiton aton syudad, mga bungto dida, no, para naton aram. Pero kalawan ta la naman anay iton magigin kabutang hit panahon. Paborable ba ha aton yana? Kalawan ta. Diretso ko it ginkakalawan, easterlies pa din, no? So, may-ada kita madampog nga kalangitan at sarang iton mga pag-uran it aton ma-expect, ano? Bug-os nga Samar Island, Northern Samar, Eastern Samar. Ay, kuan la. Northern ngan Eastern Samar and Southern Leyte dinhi ha region. Tapos Bicol region ngan Caraga region, no? Easterlies ito nakakaapekto ha aton. And then shear line ato Central Luzon. So, ibig sabihin, hira iton mauran gud. Amihan naman iton mahagkot adto lipat ha Northern ngan Central Luzon. Intertropical Convergence Zone, aadi naman hiton aton ubos, Southern Mindanao, hira naman iton mauran. Di ba, iton ITCZ, uran naman iton hiya, shear line, dugang pa. No? So, hikita, magigin madampog iton aton kalangitan ngan expect na la naman kita hin mga pag-uran. So, dapat dara iton iyo BFF. Ano, adton iyo ngani dida payong. Bisa man la umuran, di ngani raincoat para ton aton mga motorista, no? Pero hinay, kasi dida, ano, base ini hiton datos tikang hiton aton mga otoridad. Ha kada December, gidadamo iton mga aksidente o disgrasya didi ha kakalsadahan nga nahipapatik. Kadak-an pa gud ini kanan tikang hin mga nagpakatagay, no? So, aton mga ti-attender hin party, and speaking of party, may-ada na mga eskwelahan nga yana iton Christmas party. Nakita ko naton mga kabataan, ipasulod ha eskwelahan. Mga diri nagpaka-uniporme, kundi nagpaka-pan-Christmas party. Oo, tapos kuan kaya, ano ito naton mga estudyante, may-ada nira 16 days nga bakasyon kasi tinikangan hiton December 20, yana na nga maabot nga Sabado nga adlaw, ngada na hiton ka January 4. So, 5 mabalik hira na liwat ha eskwelahan. So, ma-enjoy hira, sobra hin tunga hin bulan. Para hiton aton na mga estudyante. So, waray problema. No? Makaka-enjoy talaga hira, no? Diri kuno bitin, Ate Daisy. And bueno, may-ada naman kita good news, ano, uunahon ko na la iton good news para hiton amon mga listeners, ano, nga kon diin danay nag-iinabang kamo ha amon hit mga live program para makit-an la niyo kami, ngan makabati, makakuha hin impormasyon, mga balita, ano, nga pinakabag-o tikang naman dinhi naman ha aton. Ano, waray sapahin kon hiton mga national news, ano, kay damo iton aton sources, pero dida hiton kanan kuan, dida hiton kanan bug-os nga program hit aton naman istasyon, tikang hiton aga, ngada naman hiton, tikang hiton pag-aabri, ano, sa sign on hiton aton istasyon. Ngada hiton ka sign off, maaram ba kamo nga pinaagi hiton iyo cellphone, pwede na kamo, iton iyo cellphone mahimo nga radyo, ano? Pwede na mahimo nga radyo hiton Radyo Pilipinas, ha? Hiton Presidential Broadcast Service, ano? Oo, basta aada, ano, basta on air kami, mababatian niyo kami. Bisan kamo hain, basta may-ada la kamo internet connection, kay may-ada na kami application nga kon diin didto niyo mababatian. iton kuan, iton mga programa hiton aton naman istasyon. Uy, giupay kaya ini nga innovation, ano? Giupay ini nga innovation kasi dati, o han hadi, aton iyo man la binabati, nakikit-an, kun may-ada kami mga naka-live program, ano, iton waray mga radyo. So, yana, iton iyo mga cellphone, pwede na magin radyo hiton Radyo Pilipinas. Ano, ngan makadto naman kamo, syempre, hiton Radyo Pilipinas Borongan para makasulod kamo, ano, iyo mabatian iton mga programa, ano, hiton nga oras. Nga kaya na niyo ma-monitor, ano, kaya na niyo mamati, tikang hiton sign on, ngada hiton ka sign off. Ano kuno iton nga application, Ate Daisy? Adi may-ada ha akon iginkuan ni PBS application hiya, ha. PBS hiya nga app, bisan waray headphone, mabati ka la gihapon. Ano, ida-download mo la dida hiton imo cellphone, iton nga PBS receiver, PBS receiver. Pagtudya dida, ano, hiton mga application. Oh. Download la. Di ba, nagda-download man kamo hiton Messenger nga application, kanan Facebook account, kanan Instagram nga account, iton iyo naman ida-download, yada, yada, PBS, PBS receiver hiya, asya iton iyo igda-download. Dida hiton iyo iStore, kon naka-iPhone kamo, ha smartphone naman, ano iton, it klase hiton ginkakalawan, dida na-download hiton mga application. So, didi hiton kanan iPhone na Apple Store, no? Makita ka dida. Tapos ha iPhone, ha kuan naman daman, ha mga smartphone, basta makakabati kamo, pwede na niyo. Asya ini iton amon good news, ha, para hiton mga listener hiton Radyo Pilipinas sa Borongan, ngan Radyo Pilipinas sa hiton bug-os nga Pilipinas. Ano, nga pwede na niyo mabatian any time of the day. Diha sa sakob hiton broadcast hours hiton aton istasyon nga tanan nga programa, basta may-ada la kamo internet connection. Kay iton iyo cellphone, pwede na magin radyo, pinaagi hiton nga, yun, Play Store, nasiring hi kuan, nasiring hi Chief Tech Joey Policarpio. Ano? Iton iyo kakadaon, iton iyo Play Store para hiton aton mga smartphone, iton gamit. Ngan dida makita kamo hiton PBS receiver. Asya iton iyo dida igda-download. Just like siring ko pa hadton iba nga mga app, di ba, danay mga games iton iyo dida ginda-download. So, yaada hiton aton screen. Asya iton it iyo makikita. Syempre, iton iyo pipinduton Radyo Pilipinas, kanan Borongan. Ano? So, that way, in mababatian na niyo kami, bisan ano nga programa hiton aton istasyon. Ano? Basta la aada hiton aton broadcast hours. Tikang hiton alas 5, alas 4 hiton agahon, ngada hiton ka alas 7 hiton gab-i. So, asya ini iton good news kay hikami daman. Importante daman ini ha amon, ano? Labi na, imagine, mahihimo na namon nga monitor talaga iton amon daman, iton cellphone at the same time. No? Kasi danay iton amon man la daman namo-monitor kon nagamit kami iton cellphone, iton mga live programs la. Ano, di ngani kon magre-replay ka na, pero pinaagi hini nga PBS receiver application, yun. Tikang hiton alas 4 hiton agahon ngada hiton ka alas 7, magraradyo daman iton iyo cellphone, basta la may-ada kamo load, o di ngani connected kamo ha internet, no? Connected kamo wifi. Asya iton giupihi, ano, hini nga development para naman ha aton ngatanan. Oo. Alright, so, anay, ha? Nasiring la anay kita, magandang morning hiton aton viewers online. Adi Jennifer Gulmatico, Ate Daisy, merong Christmas Bazaar. Aadi ha Capitol Grounds. Ano, mapapalit niyo. Aadi ngani, ano, naghulat naman kita hiton report ni Ate So, kon ano didto it mga, iton aton pwede mapalit. Okay. So, Karen Ladores, "Morning, ate. Merry Christmas sa imo ug mga kabugtuan didi naman ha Barangay Mantang, pati kasangkayan ha Barangat, Mantang." And thank you. Gina Campoto is also watching. Good morning. Yes, Merry Christmas. Yun. So, di kita maglangan. Adi na ha linya iton aton syahan nga reporter, hi Dian Camplon, para hiton iya report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Dian, ano iton aton balita? Sana maupay. Oo, maupay man gihap, ate, oo. Good morning hiton aton mga viewers, listeners, yana nga adlaw. Oo, pag-download kamo hiton application para mabatian diri la ha, ano hiya, diri hiton live stream. So, pero dapat may-ada load, ano, ate? Yeah, or connected ha kuan, ha wifi, ano, and, oh, may-ada, oh, internet connected ka. Okay. Para, sabagay, basta online, kinahanglan gud may-ada load. Data connection, ano, data or wifi. O, ano daw la kon malako daw hiya it load or same la hito nagkukulaw ka dida hiton video. Kay parehas gud la daw man it hiya, Dian, kon nagkikinulaw ka dida hit YouTube, di ba? Nag-try ka na pag-download, ate? Dako ba iton iya, anin hiya iton size? Kinikitaan ko kay puno na tak cellphone, pero ma-download ak yana. Oo, kasi importante ha aton pag-monitor, ano, bisan kita hain, makaka-monitor kita. Uy, ano ba, kay danay, hala, pagkakanhi ta ha istasyon, single phase ngay-an. Di ba? Oo, oo. Okay, dida ha radyo, di ba? Pag single phase talaga, waray. Ngahin danay nahinganga, oo, tapos danay kay kita nahingangadto iton lugar nga diri naton daman dara iton aton monitor nga radyo, di ba? Oo, oo. Oh, yadto kita. So, importante na hiya. Ate, iton akon i-share yana nga adlaw, in may pagsumpay hadto na Pamaskong Handog, medical ngan dental mission nga ginabuhat ha San Julian, kakulop nga adlaw, ipinaagi hadton Rural Health Unit. Ano, malampuson nga nagpadangat hin libre nga serbisyo medikal ngan dental adto lokal nga pamunuan han bungto han San Julian, ipinaagi han Rural Health Unit han bungto. Ha pangunguna ni Municipal Health Officer Doktora Artemia Lubrio Balongay. Good morning ngada kanda Doktora Baing, dida naman ha San Julian, ano. Ginbuhat ini kakulop, ate, December 16 ha San Julian Municipal Plaza. Pero kuan la, half day la. O, sa half day la. So, ini nga Pamaskong Handog Medical and Dental Mission, panuyo, siyempre, nga makaghatag hin libre nga serbisyo panlawas ngada hiton molupyo gikan ha 16 nga kabarangayan han nasabi nga bungto. Pero ini days before pa, ano, para hini nga medical and dental mission, inabot ha 166 nga indibidwal adto nagkatagamtam han nasabi nga serbisyo. 101 an nakakarawat hin dental services, ngan 65 naman adto nakatagamtam hin serbisyo medikal nga hinlakipan pa, ate, hin libre nga laboratory services ngan libre nga mga vitamins and medicine. So, adton akon nakit-an, ano, credit hiton photos dida hiton RHU San Julian, may-ada ngadto amoxicillin, adton mga usual talaga nga kinahanglan, ano, urog labi hiton aton mga chikiting, sa aton mga ginpahimulsan ini, labi na adton mga aada ha vulnerable sector, adton mga kalagsan, kabataan, so may-ada ngadto ascorbic acid, ngan iba pa nga mga vitamins, ngan adton mga gamot gihapon sugad hiton amoxicillin. Oo. Anay, Dayan, kadali ha. If ever maghatag hin mensahe iton aton Pangulo, utdon ta ikaw, may-ada kasi gintatambungan o may-ada yana aktibidad dida ha Malacañang, nag-administer hiton oath of office ngada hadton newly promoted star-ranked officers, mga general ini hiton Philippine National Police. So, gindudumara ini yana dida ha Ceremonial Hall, Malacañang Palace. Inabot hin 50 nga bag-o nga mga general or PNP star rank officers adto nanumpa ha atubangan hadton presidente, kaupod adto ni ira pamilya nga nagin testigo hadton seremonya. no, na iyada, ano. And nero niyan, bangin magpahamtang hin mensahe iton aton Pangulo, bangin mautod iton aton na report. Pero yana, diretso la, naka-monitor la kita didi. Alright, so dental and medical mission, Dayan. Agi importante ini, di ba? Yes, ate, urog labi kay libre. Oo, medisina kaya, libre. Di ba? Oo, imagine na la nga makadi ka pa ha sawang, ano, kun waray available didi iton aton oral health unit, makadi ka pa ha sawang, mapasahe, tapos papaliton siyempre, ano, kay diri man nga tanan libre. So, iyawat na ini nga nakalibre gihapon adto na aton mga peterado, 166 nga individual nga nakatagamtam hini nga serbisyo. Kay, especially iton dental, ate, kay tagpira bisan iton check-up pa la. Pero kaura pa nga nakapagpa-check up hin bag-o. Naabot na hin tagpira, mga 500. Depende kon naadi ka hiton private, kuan pala, ano. Tiya nga 500 ada, kanan anesthesia? Not sure, ate. Basta mahal na yana iton pagpangiho hit ngipon. Depende hit klase hit, kon ano it problema hiton imo, anin hiya, gums or teeth. Ngan amo iton, ate. Ngan, syempre, iton mga gamot, vitamins, tagpira da man it, ano. So, iyawat na ini nga nakalibre gihapon aton na mga igkasi San Juliananon, ano. Kuan ini, Pamaskong Handog. So, kanang yana nga Pasko, ano, initiative hiton Rural Health Unit. Ngan syempre, dako iton pagpapasalamat hiton RHU, nga dako iton suporta hit LGU, sugad man adton mga doctors, ngan dentist, hadton ira suporta ngan serbisyo nga nakagkontribuir hiton kalangpusan hini nga aktibidad. Syempre, sugad man, dako gihapon adton pagpapasalamat hadton mga individual nga nakatagamtam hini nga libre nga serbisyo, ngan libre pa nga mga gamot, ngan na maintenance medicines gihapon, urog labi, ano, iton aton mga senior citizens. Hello ngay-an hiton aton mga senior cis nga makakag-reach hiton milestone ages. So, dida gihapon ato sa San Julian, yana nga adlaw, ano, nahibaroan ta nga magkakamay-ada hin payout adton aton mga nakakab-ot hin An mga nonagenarians, centenarians, oo, tama ba? Milestone. Yes, ate. Oh, pero an kuan la ini, initiative la ini hiton LGU budget, gikan hiton local government unit. Diri pa adton kanang national. Oo, oo. So, kuan la, pahali. Pero naglilipot na daman iton taga DSWD para hin mga centenarian kay kakulop na kadto ha Guiuan. So, probably, susunod naman ini. Dida ha San Julian, tagpira adton naabot hin centenarian, adton may-ada dida pahalipay from the LGU? Ate, data, oo, no, Renia. Pero may-ada. Pero may-ada. Mga 90, wara ko pa binabati kon may-ada nag-reach hiton 100. Oh, diri. I mean, iton kuan, iton local government unit, may-ada pahalipay para hiton nga katigurangan from the LGU. Oh, yes, ate, may-ada. Amo ngani ini yana nga iton aton LGU, may-ada pahalipay hiton maabot 60, 70, 80, 90. Pero diri gud sugad kadako nga amount, bisan pa gud iton iba nga mga local government units nga durudagko iton ira. Sugad din iton city kay city. Oo, oo. And may-ada gad gihap mga an aton nahibaroan, 60, ada hin 1,000, 2,000, sugad hiton. So, kay ugad, kay di man hira sugad kadako it ira budget, ano, hiton kuan. It ira. Pero iyawat na. Oo, gad. Oo, iyawat na. Pag-recognize da man, ano, hadton ira nagin papel. Di ba? Didi iton sosyedad, dira gud man iton, ano baga, yes, oo, ano nga na, kaupay, ano, kalipayan hiton aton mga kalagsan. Nga amo iton mga Oy, nadiri baya it iba, nadiri baya it iba dayan nga ginngangaranan nga lagas, katigurangan. Sorry, balita. Oo. Oo, kay di man nasing, di pa ako naklola, ha? Di pa ako lola. Oo. Nga, tigurang la, tigurang. Mga naabot pala hin 60, ano, ito na 60. Balita, aton mga lolo and lola, nanay, tatay. Oo, so appreciated ta it nga effort, ano, hiton LGU, kay not all in LGUs may-ada sugad nga pagkilala, ano, nga nasugad man na parang pahalipay ngada hini nga aton mga lola, mga lolo nga naabot hin milestone iton na pangidaron 60, 70, 80, 90, and 100. or more. Yes, ate. Oo. To be followed na la iton aton iba pa nga detalye kon pira ba iton total beneficiaries, ngan iba pa nga mga details, ano, makakuha kita hiton aton friendship dida naman ha DSWD hiton bungto hiton San Julian. So, good news, ano, para hiton aton mga senior citizens. Ngan, syempre, hadton iba pa didto hiton iba nga mga bungto, ano, nakita kita dinhi ha Borongan, may-ada nakakarawat hadton 100, adton kanan 100 nga edad, ano, ate. Oo. Kanan imo siring adton ha Guiuan. An kakulop, oh, pero an kakulop kanan kuan at hiya, kanan city la duman hiya. Imagine 50. Ah, city? Oo. Kanan city adto an 50,000. Kasi na-confuse duman ak hadto dida, ano, han ira PR, han city information, ano, nasa DSWD nga tikang han kanan LGU ngay-an duman talaga at hiya. Tapos, an ginpatamakan duman hadto, may-ada la kasi duman ordinansa iton city government para makahatag hin sugad. Ano, 50,000. Kasi kun ha national, di ba, 100,000? Oo, ate, 100,000. May-ada kanan city, may-ada man kanan province, di ba? Iya, 50,000. 50,000. So, baga malagatak nga 200K, halos 200K. Kun Boronganon, ano, ito naabot hit nga Boronganon, oh, Boronganon. Pangidaron. Oh, yes, ate, yadi may ko nakuha nga initial information para hini nga one-time cash grant hiton aton mga senior citizens dida hiton bungto hit San Julian. Current nga na kan Nanay Vic, iton 60 to 61 years old, 1,000. 70 to 71, 2,000 pesos. 80 to 81, 3,000. 90 to 91, 5,000, ngan 100, 10,000. So, ini nga budget, ano, kanang ini hiton LGU. Municipal ordinance ngay-an ini, ate, nga one-time cash grant hiton aton mga senior citizens dida hiton bungto hiton San Julian. So, dayan kay ano nga diri api an 63? Kasi kinarawat na hira. Kasi 60 to 61. Kasi yung milestone lang, ano, iton 60, 70, 80, and 90. Oo, oo. Di ak mapapakiana ka. Oo. Kay ano, 60, 61 lang. Oo, kay or in between 60 to 61, kay isa ka tuig mga malakat kunta iton edad. Oo, oo. Hain naman kuno dida an kanan 62. Ngadan kanan 68, 69. Amo, papakiana ta. Oo. So, amo iton, ate, ano, good news. Pero kay bangin da man iton dayan, kasi hira, maabot man hira hin sugad nga pangidaron, nga 60, ano, 60 or 61. Pag nag-62 na hira, bangin kinarawat na duman hira, so diri na hira entitled para hiton. Di ba? Kay, the following year, for example, ini nga aton mga beneficiary, magiging beneficiary yana, next year, diri na hira api. Kay ma-62 na hira, di ba? Yes, parang ganun na, ada man it hiya. Ngan, kun maabot man ka, kun nag-65 na ka, at least maabot man la gihap ka ada hit 70. Oo. Sulat na la hiton masunod nga milestone hiton imo edad. Oo, tapos, iton mga loved ones naman dida, atamanan niyo hin maupay, iton iyo kag-anak, iton iyo mga lola ngan lolo, ano, labi na kon mga tigurang na para umabot hin sugad nga mga pangidaron. Ano, ngan labot la nga karuyag ta nga makaupod naman hira, ano, hin maiha nga panahon. Oo, ano, oo, pag-ataman, ngan, syempre, may-ada it mga sekreto iton aton mga lolo and lola, hit, pero siring nira dapat happy la kuno. Happiness iton sekreto pagpahilabay iton kinabuhi. An pagkaon dayan. Oo, iton aton mga centenarian, mga magpakiutan. Ano, di ba? Ano, healthy diet. Oo, diri hira. Kay nanunumdom ak bisan an akon lola, diri nakaon han mga delata. Imagine ka. Oo. So, nag-iha daw man, 80 plus. So, okay na hiya, di ba? Pangasugad hiton. Basta healthy diet, usa daw man iton hiya, ano, nga, tapos waray bisyo, di ba? Siya iton, nga hindi rin nagpipinanproblema hin ura-ura. Okay? Yes, oo. Siyempre, ano, kay payout yana iton aton centenarians, kuan na la naman kita, hit kamapaso it panahon, bisan kon covered court dida hiton aton, ano hiya, municipal plaza, kay nasusulod hit. Yadi may-ada ko ngani mga photos. Ambot kon ma-send ko pa ba nga naada na hi President. Waray pa, waray pa. Waray pa. Adi, send ta, at yadi nga aton nakarawat nga photos. Basi kitaan hiton aton mga friendship. Dida, hala, unina. Yadi kay ada na, dida na iti sitwasyon, dida hiton plaza. Oo. Yes, ate, Municipal Plaza, current situation. Waray pa naman mga nan-aw, may-ada, may-ada. Mga lolo gud, mga lola, di pwede pagpinabakdawon hin maiha nga oras. Nagpakapayong bisan dida hit plaza, kay iton sira kit adlaw na sakob ngada hiton plaza, ano? Oh, kuanan ta daman it pag-assist, may-ada gad gihapon, ano, adton mga need hin assistance, sige, naupdan hiton ira mga anak or apo, ano, ay, kalipayan. And timing, Dayan. Ano, adton mga, yes, ate? Timing, kasi magpapasko. Oo. Oh, parang itiniming, gintuman talaga daman na pamaskuhan hiton aton mga seniors. Uy, do, magabalitaw daman aton mga aada hiton milestone ages hiton bungto hit San Julian. Uy, damo hira, Dayan. Pero kay upod may permanente, ano, it iba may-ada chaperone. Uy, nagpi-pay out na talaga si hira. Nalilista. Yes, ya, ada, ate, oo. Ayun, ayan, credit. Okay, mag-aalas 10 na kasi, di ba? Asya, mapaso-pasoan. Ayan, keep safe na la, maka-receive na ngani adton iba nauli na may largo. Oo. Diri sugad dinhi ha Borongan, ano, kay naagi didi hiton mga kaunan. Hiton mga, kay damo it aagian. Oo. Oh, didto pwede ma-save, kay agi hin ighitapo, largo hit apo, di largo mahiibanan an 1,000. Hira im nanay, ti karawat. Ayan, so, ate, amo ini an akon mai-share yana nga adlaw, ano, keep safe na la iton aton mga senior citizens didto, ano, bungto hit San Julian. Ano, iton iba pa nga detalye to be followed na la. So, amo ini, ate, iton akon mai-share yana nga adlaw. Damo nga salamat, Dayan Camplon, nagbabalita. Damo nga salamat han report, Dayan Camplon. Ano, mga aktibidad didto naman ha bungto hiton San Julian. So, nagin malangpuson an gindumara nga medical mission kakulop nga adlaw, sobra hin 160, tama ba an akon kabati, ano, adton nakabenepisyo hin libre nga check-up ngan sugad man mga medisina, ano, para han mga nagkikinahanglan hin mga katambalan, ano, nga nasingada hadton medical mission. Ginpangunahan hadton ira Municipal Health Officer, siyempre, pero iton in project program hadton local government unit hiton kuan, hiton San Julian. So, congratulations gihapon, ano, hadton maupay nga pitad, ano, sakto la iton kay siring pa, naabot gud naman talaga iton panahon, danay nga bisan iton aton ipa-check up wara, iton aton iparalit hin medisina waray, so dako iton hiya nga butang, ano, iton nga libre nga check-up, libre daman nga medisina. At the same time, namo-monitor, ano, iton sitwasyon hiton imo lawas, pinaagi naman hiton pagpapa-check up. Asya nga kaulangan, ano, kaulangan permanente, labi na hiton mga tirutigurang na, kaulangan hin, alright, aada na ba iton aton, so far, padayon pa iton photo ops na yana didto naman ha Malacañang, ano, para ini hadton panunumpa han mga star rank, ano, newly promoted star rank members hiton Philippine National Police. Oy, nawara na, no? Okay, oo. So, waray ngay-an dida nagin mensahe adton aton Pangulo. Alright, may-ada na la kita 14 minutos, ugsa mag-alas 10 ha aga. Sige, ngadi pa kita hin dugang nga balita, ha? Ngan para aton naka-monitor pa la yana. Aton mga listeners hiton Radyo Pilipinas Borongan, pwede na niyo kami mabatian pinaagi hiton iyo cellphone, hiton bug-os nga maghapon, ano? In short, hiton iyo cellphone pwede na magin radyo pinaagi hiton PBS Ano to, kasama, Chief Tech Joey. Receiver, PBS receiver. Oo, application hiya, application. Dida ini hiton Ida-download la niyo, ida-download niyo iton nga application para makabati hiton mga programa hiton Radyo Pilipinas Borongan ngan iba pa nga RP stations hiton bug-os nga Pilipinas. No? Ganda, ano? Pwede na magin radyo hiton PBS, pwede na magin radyo hiton Radyo Pilipinas, adto niyo dida mga cellphone. Basta la connected kamo ha internet, o di ngani may-ada kamo load, may-ada kamo dida data, no? PBS receiver, ano, yada, asya iton it iyo kikitaon dida hiton Play Store, kon smartphone, dida niyo idada, asya iton iyo gagamitan para maka-download hiton nga PBS receiver. Ngan kon naka-iPhone naman kamo, adi ka naman hiton Apple app. Alright, so padayon kita ha aton taramdan. Sumat Istihanon. Ngadi anay kita, no, para naton kulawan adton aktibidad naman, nagin aktibidad aton Eastern Samar Police kakulop nga adlaw. Nagin Santa Claus adton aton mga kapulisan kakulop nga adlaw ha pangunguna haton aton Provincial Director, Police Colonel Ernesto Macasil. Napapanmasko hira, sobra hin 100 nga mga kabataan. Amo ini aton mga kabataan. Dida naman ini ha Campo Asidillo gindumara, no? Kay nasiring kita han kasangkulop nga adlaw, nakadi hira hin usa nga orphanage didi ha Bato, aton Sisters Servants of the Visitation, napapanmasko didto han mga abandoned nga mga kabataan, mga ilo nga mga kabataan, mga pinbayaan nga mga kabataan. So, kakulop naman nga adlaw, nakadi naman hira ha Campo Asidillo, dida mismo ha sakob, ano, an ira naman pinapanmasko, sobra hin 100 nga mga kabataan nga mga anak, dependent hadton mga kapulisan, no? So, yan, nagin Santa Claus hira, Sir Macasil, iba pa nga mga opisyal hadton ESPPO. Siyempre, iginkalipay hadton mga kabataan, ano, adton ira mga nakarawat nga mga regalo, tapos may-ada pa mga games, mga uyasan, yada. Asya iton aton nagin kabisihan. Ginkabisihan naton aton mga pulis kakulop nga adlaw. Uy, cash! Upod la, no, labot la hadton mga gifts nga mga nagpakaputos, no, mga regalo, may-ada liwat cash nga iginhahatag. Kay di pa man pwede kumapot. Ano kuno nga diri. And then, yun, ang sarap ng pagkain nira kakulop nga adlaw, tikang didi hin kilala nga food chain, no? Asya man daman iton it gintuturoy hiton mga kabataan. So, nagin marisyo, nagin malangpuson adto nga outreach gihapon han ESPPO para naman hadton mga dependent han aton naman mga kapulisan, ngan bisan pa adton mga non-uniform personnel, kasi may-ada man liwat mga sinisiring nga NUP, mga civilian nga nagtratrabaho dida hiton mga police station, no? An ira daman mga dependent, inapi daman, ano, nakabenepisyo hiton nga pamasko. Gift giving han Eastern Samar Police Provincial Office. Yada hi Police Colonel Macasil hi adton nahahatag hadton mga pagkaon, mga uyasan and cash para hadton mga kabataan ha sakob han ESPPO kakulop nga adlaw. Ugad kasi Christmas is sharing. Pagpaangbit, ano nga hin, iton nga klase hin mga aktibidad, diri baya iton nahingangalimtan hiton aton mga kuan, hiton aton mga kabataan, di ba? Natatak talaga iton didi hiton ira hunahuna, iton nga mga memorable nga klase hin mga aktibidades o ira mga memorable nga mga na-eksperyensya. Ano? So, and nakarisyo daman kon an han adlaw para han mga kabataan, panparisyo han kabataan, pagkakulop naman ngada hadton kagab-i, nagin marisyo naman adton Christmas party. So, pagrisyo naman, ano, hiton aton mga awtoridad, habot nga hiton ira naman pagbantay hiton aton naman seguridad yana nga Kapaskuhan. Ta kay pansisilyuhan pa naman ini iton ira naman mga armas, ano, iton ira mga pusil para masiguro nga waray magpapabuto. Ano, yana nga Christmas season, ngada na hiton pag-abot naman hit New Year, no? Ba, damo kay iton mga nagkatatangtang, ano, nga mga kapulisan, ano, dara hin mga infractions. Mga sala, dagko nga mga sala, no? Okay, ngan kakulop daman nga adlaw, di ba may-ada naton na-mention nga may-ada lola nga kinarawat daman hin 100,000 pesos nga taga didto naman ha kuan, taga didto ha bungto hiton Guiuan. So, kon dinhi, may-ada kita daman lolo nga kinarawat tikang didi naman han city government han Borongan, didto ha Guiuan, tikang han aton national government pinaagi han DSWD. No, kinarawat kaya hin 100,000 pesos. Kagidadamo iginlatag dida han kuan, yada man an aton usa nga lola, ano, ginlatag kaya dida han lamisa, samtang ginakakarawat niya, ano, an 100,000 pesos nga tikang naman hiton aton naman gobyerno. An hin-o man kuno iton ati nga lola nga inabot hin 100 an edad, hin kagiupihi, ano? 100, centenarian, asya iton itawag, ano, hit 100 na iton edad. Cash gift tikang hiton aton gobyerno. Hi Lola Feliciana Dalora Aboyme, taga Barangay Ngulos, no, dida naman ha Guiuan. Kay di pa la maiha, nagsalin-urog hiya haton iya ika-100 nga birthday. So, komo pagkilala hadton iya halaba nga kinabuhi, iginhatag ha iya an kantidad nga 100,000 pesos, tagmil. Ano, so 100 adto nga 1,000 para maabot an 100,000 pesos. So, ini nga grasya in kaparte hiton programa hiton aton national government. Kasi may-ada hini balaod adton RA o Republic Act 11985 o adton Expanded Centenarian Act. So, benepisyo, ano, ngada haton aton mga katigurangan nga naabot hin milestone, labi na adton mga centenarian. So, adton nasabi nga balaod amo in pagkilala, ano, pagkilala ngada hiton centenarian ngan ayuda pinansyal hiton mga Pilipino nga naabot hin 100 years old. Pagkilala ini hadton kontribusyon nira dida hiton sosyedad. Pagduso hin maupay nga kinabuhi. Kay sigurado ini nga na-last, ano? Nag-last hin 100,000 kay tuhay, mananong ini nga nanginabuhi para umabot hin sugad naman nga pangidaron, ano? Yun. So, congratulations. Kadamo hiton pinaskuhan hiton lola. Tas kinarawat pa it hiya hin kuan, felicitation letter tikang mismo hadton aton Pangulo. Ano, upod iton hiya dida, kon dida hiton cash nga iginhahatag ngada hiton centenarian. Alright. So, asya ini daman adton aton makalilipay nga balita, labi na yana nga panahon hiton Pasko. Ano, nagdamo iton mga naghuhulat hin mga grasya. So, yada, grasya, 100,000, imagine, kadadako, ano? So, yada aton letter of felicitation tikang hiton aton Pangulo nga nakakarawat daman, ano, hiton usa nga centenarian. Pero an giupay pagkinita dida, ano, an paglatagan hiton ngani nga tagmil nga mga magkarasikas pa nga kuwarta. 100 ka bug-os ginlatag dida hiton atubangan, ano, hini naman nga hi Lola Feliciana Dalora Aboyme. Okay, so may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 10 naman ha aga. Para han aton taramdan, sumat Estehanon. Ngan, ay, may-ada ko ngay-an didi nakuha nga impormasyon. Oo, may-ada didi kadete, tikang naman ha bungto hiton Lawaan. Na-amaze la ak daman hini nga kadete. Okay, adi pa daman iton iya photo. Oo. Taga-Lawaan nga babayi kaya, kadete, ha PMA. Ano, PMA, hain na ta an aton photo nga akon ig-share. Naikukuhaon ta, no? Siyempre, kon may-ada nagraduar, di ba, didto hiton Philippine Military Academy, ginadako-i daman iton naton nga dungog kon taga dinhi ha aton, tapos aton daman talaga iginkakalipay. Ano, so may-ada taga Lawaan nga sinulod o nakasulod ha PMA. Okay, so aton kukuhaon iton impormasyon bahin hini hi Cadet Grizel Ann Kabibihan. Kabibihan ha Lawaan. Kukulawan ta, aton pagmamalahibaroan, ano ini adton istorya niya, ano, antes makasulod naman ha PMA, ngan harapit na pa daman ada grumaduar. So, aadi hiya hiton spotlight ha pagkayana, ano, igin-post hadton Philippine Military Academy Facebook. Ano, aadi, aero cadet. Gusto magin pilot. Aero cadet, first class, Grizel Ann Tanyahura Kabibihan, hiton Lawaan, Eastern Samar. Proud Waray-Waray. Nga kon diin, damo la niya iton iya sinulod nga kurso antes hiya makasulod ha PMA. Ala, ano hiya? Ay, okay. Iba anay iton iya kurso, third year hiya, inabot hiya third year haton iya BS Accountancy. Tapos naman, uy, tigda na la hiya nga sinulod. Kumasa hadton challenge hadton PMA. Determinado, no? Oh, kay ano nga sinulod naman ini hiya? Kasi may-ada daman niya bugto nga lalaki nga PMA-er. Graduate daman, ano? PMA-er nga nagsiserbi ha Marine Corps hiton Philippine Navy. So, nagin idol niya adton iya bugto nga lalaki, no? So, binayaan niya adton iya accountancy course, third year, and then sinulod ha PMA kay gusto niya magin miyembro hiton Philippine Air Force. Wow! Asya ini iton mga napalupad hiton mga fighter jets. No? Napalupad hiton mga eroplano. Imagine, taga Lawaan. Pero nag-ieskwela pa hiya, no? Asya nga nasiring nga aero cadet. First class Grizel Ann Tanyahura Kabibihan hiton Lawaan, Eastern Samar. Oh. So, nagsiserbi ini hiya na ha Regimental Academic. Okay, Regimental Academic Officer hiya, Aero Cadet Kabibihan, natuo nga diri pa kuno urhi para paglanaton iton imo inop, iton imo ambisyon. Oo nga naman, kay hiya magigin accountant na unta, no? Third year na gud adto hiya. Tapos naman hiya na liniko hiya para magin usa nga kadete, ano? Sinulod ha PMA. Siring niya, kun determinado ka kun karuyag nimo, ano, siguro diri daman talaga para ha iya ton BS Accountancy. Bisan kun third year na hiya, ano? Ayun, iya binayaan, tapos, ayun, kumasa hadton challenge iton Philippine Military Academy. Kay natuo hiya, no, nga iton fulfillment kuno is not measured by speed, but by the courage to keep going. Kon nagdadalan ka na tipakadto hiton imo inop. Nasiring man, when you set your heart on one goal, there is no contingency plan. Fear is inevitable, but you can still choose to move forward even when you are afraid. Nasiring hi Cadet First Class Kabibihan. Proud kita, no? Nga usa nga Eastern Samarinyo iton aadto na liwat ha Philippine Military Academy and pag-abot hiton panahon, magigin miyembro hiton Philippine Air Force. Inuupdan la kuno it ati hiton pag-ampo, ano? Okay, it aton na plano, aton it plano, pero kanan Diyos naman iton pagtuman. Alright, mga kasangkayan, an aton na oras, 1 minuto na nakalabay han alas 10 ha aga. Karuyag sidngon, dinhi ta nga tutubukan iton aton pan-Wednesday nga edisyon hiton aton programa, Sumata Estehanon. So, an ngaran hiton aton station manager, hi Ate Ruth Rivera Abunda. Amon admin officer, Kuya Rizal Boboy Rubin. Amon chief tech, Joy Policarpio, ngan an aton nga intag-report, hi Miss Dayan Camplon, tikang ha field. Didi naman ha technical, hi Coach Yofim Bona Jr. Anay, adi hi Evelyn Obias Mugar, good morning, ate. Aadi na naman po ak naurhi ak hin maiha nga oras. Merry Christmas ha ngatanan. Okay, Merry Christmas gihapon, Evelyn. So, ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring nga damo nga salamat han iyo pakig-usa. Maupay nga aga, and God bless everyone. Merry Christmas. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential